الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا وفهمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ini, alhamdulillah, ini yari na isab kitaniyu laung ta nakapagkita'-kita' ha dum ini, nakapagbayng mata ha dum ini karna' sumugpat sin pangadjian nakawa' natu' limabay nakauna. Ini na pangadji' natu' nakauna, amuin pag-iyanun piyagbiddaan sin al-mani wal-madhi wal-wadi. Ha, sambil nalilay natu' yadtu hambuuk pa hambuuk. Ha, nakawa' natu' yadtu. In amu in pag-iyanun laung niya mani, ha, nakawa' natu', na-explain natu', iban in yaun mawajib siya babu', mawajib in siya payguan. Ha. Adapun in wadhi iban sin wadi, nakawa' natu' da isab in siya, di' na siya mawajib payguan, sumagawa' hugasan niya sadja, pag'ubus ampa siya mag-ayl, bang dumatung in sambahayang waktu, ampa siya ini sumambahayang, di' na laung ta yadtu mawajib payguan. Bukun biya' sin amuin mani, in siya wajib siya in subay payguan. Ini in sumunu' pangadjiun natu', ha bab, ini ha kitab hadis Umdatul Ahkam, miyabut na kitaniyu pa bab al-ghusli minal janabah. Hati niya pagpaygu' dayn ha junub. Ha, dayn ha junub. In yari in junub pag-iyanun magjatu siya ha duwa magtiyaun. Ha, puas magsuuk in duwa magtiyaun, awn duun pagtawagun, ha lawm sila junub. Dayn ha yaun mawajib sila mamaygu'. Ha. Damikkiyan magjatu da isab ha subul iban sin budjang bang sila magpanagainup ha lawm sin katugan. Amuna in pag-iyanun al-hadas al-akbar, jumatu yaun, pag'ubus bang sila jimatu kanila in hadas al-akbar na nagainup, ha subul iban sin budjang, magjatu yaun, in yaun mawajib ini payguan. Nakawa'? Insya Allah subhanahu wa ta'ala, ini makawa' natu' kana-kana, bang biya' diin in hantang pagpaygu' ha junub, bang in hambuuk tau ha lawm junub, atawa kan al-hadas al-akbar. Makawa' natu' insya Allah kana-kana. Ha hadis kiyabayta' sin Abu Hurairah radiyallahu anhu iban kiyabayta' sin Aisha radiyallahu anha, bang biya' diin in pagpaygu' hantang sin Nabi sallallahu alayhi wasallam pagpaygu' ha junub, dayn ha janaba. Muna-muna, in Allah subhanahu wa ta'ala nagbayta' ha ayat niya. In agi sin Allah subhanahu wa ta'ala, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا. In agi sin Allah subhanahu wa ta'ala, ya kamu manga bariman, manga namamarachaya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang kamu tumindug, tumunay sin sambahayang, ha? Ampa in kahalan kaawnan niyu ha lawm hadas asgar, hadas sibi'-sibi', nakawa' natu' na bang unu in hadas sibi'-sibi'. Amu in huduan sadja siya. In hadas sibi'-sibi' biya' na sin ini makaihi' kaw, makaintaw, makautut. In yadtu, mabatal in ayil mu. Mag-ayil kaw sadja, ha, pag-ubus mu mag-ayil, ini bang dumatung in waktu sambahayang, magsambahayang kaw. Bang sawpama in kiyaunan niyu ha lawm hadas asibi', hadas asgar, Magwudu' kamu. Pagwudu' biya' sin amu in hantang kiyabayta' katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam bang biya' diin in pagwudu'. Biya' sin pagkabiyaksahan sin kitaniyu, mag-ayil, mag-start dayn ha lima, apad lima, pag'ubus ini manggumgum, pasimud iban sin pa ilung, makatu, damikkiyan pa bayhu', pag'ubus pabuktun harap mari pa siku, tuu iban sin lawa, pag'ubus ampa sumapu pa ū, makaminsan sadja, pag'ubus ampa hugasan in siki, tuu iban sin lawa. Ha. فاغسلوا وجوهكم. Laung sin Allah Ta'ala, hugasi niyu in pamayhuan niyu. Amu in bayhu'. Agad in baba' taku'. فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. Iban hugasi niyu in buktun niyu sambil mari pa siku, tuu iban sin lawa. وامسحوا برؤوسكم, iban sapuha niyu in ū niyu. Sapuhun bang mag-ayil. وأرجلكم, iban hugasi niyu in siki niyu. وإن كنتم جنبا فاطهروا. Bang in kiyaawnan niyu ha lawm hadas al-akbar, ha lawm junub, janaba. فاطهروا, pamaygu' kamu. Pagtsutsi kamu. Makawa' ta dayn ha ayat, hati niya, in amu in ha lawm kaw junub, ha lawm kaw hadas akbar, in yaun mawajib, ini mawajib siya payguan. Di' kaw manjari sumambahayang ha lawm kaw junub, wayruun minsan kaw nakapaygu'. Di'. Subay kaw mamaygu' muna, pag'ubus yadtu pa kaw mag-ayil, ampa kaw sumambahayang. Nakawa'. Insya Allah Ta'ala, tumampal katu' hadis ini. In hadis kawaun natu', عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طرق المدينة وهو جنب. Hadis dayn kan Abi Hurairah, madaran ini magkaka' sin kitaniyu, Abi Hurairah, hambuuk sahabi al-jalil, dayn ha manga sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Siya in nagbayta' sin unu, sin hadis, siya in nagbayta'. أن النبي صلى الله عليه وسلم, bunnal tuud in Nabi sallallahu alayhi wasallam, piyagbak siya ha karandanan sin Madinah. Ha. Piyagbak sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in Abu Hurairah ha karandanan sin Madinah. Nakawa'. وهو جنب. In siya ha lawm junub. In Abi Hurairah, ini ha lawm siya junub, piyagbak sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ini ha riwayat sin Bukhari, وفي رواية للبخاري، أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ بيده فمشى معه حتى قعد فانسل منه. Ha, riwayat sin Imam Bukhari, hadis dugaing, ini bunnal tuud in Nabi sallallahu alayhi wasallam, piyagbak niya in Abu Hurairah ha karandanan sin Madinah. Ampa niya iyulinan kiyawa' in lima sin Abu Hurairah, ampa sila miyanaw. Pag'ubus sambil limingkud in Rasul sallallahu alayhi wasallam, فانسل منه. Sambil ha waktu man in Nabi sallallahu alayhi wasallam limingkud, inut-inut miyutas in Abu Hurairah dayn ha Nabi sallallahu alayhi wasallam timapuk, wala' minsan siya kiyabaunusan. Sabab in Abu Hurairah ha lawm siya junub. Ha. In panghati niya, di' manjari ini bang in tau ha lawm junub duma magjaming-jaming, maglingkud-lingkud, mag-history-history biya' yan ha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Biya' yadtu in pang-i'tikad niya, panghati niya. In pangannal niya di' manjari. Hangkan yadtu siya ini minig, minig siya ini dayn ha Nabi sallallahu alayhi wasallam bang manga biya' di katu'. Minuwi' siya pa bay, namaygu', mag-angkat sin amu in junub, ha supaya siya umalup pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha lawm siya paygu', ha lawm siya tsutsi. Nakawa' niyu. قال وهو جنب قال فانخنست منه. Ini inut-inut in Abu Hurairah, wala' kiyatabisan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, minig timapuk, nagbalik siya, ini karna' mamaygu' siya. Ini junub. فذهبت فاغتسلت ثم جئت. Pag-ubus man namaygu' in Abu Hurairah, ini dayng ha janaba, dayng ha junub, nagbalik siya madtu pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, amuin piyaglingkuran sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Nagbalik siya madtu. فقال أين كنت يا أبا هريرة؟ أين كنت يا أبا هريرة؟ قال كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. Ini, puas man, ubus man sin Abu Hurairah namaygu' dayng ha junub, ampa siya nagbalik madtu pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, amuin piyaglingkuran sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Pagbalik niya man madtu, فقال أين كنت يا أبا هريرة؟ Ha? Laung kaniya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hawnu in kiyaawnan mu bakas piyakain kaw? Haynduun da kita bang manga biya' katu'. Haynduun da kita nag-aagad dayn di. Bigla' na sadja kaw nalawa'. Bigla' na sadja kaw ini wala' ku kiyabawnusan bang kaw piyakain. In agi sin Abu Hurairah radiyallahu anhu, قال كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. In kiyaawnan ku, ya Rasulullah, ha lawm aku junub kaina. Ha? Mahukaw aku. Hati niya namaygu' siya pa bay. In Abu Hurairah. Ha lawm aku laung niya junub, malisu aku, mahukaw aku, in duma magmiting-miting kaymu, in duma maglingkud-lingkud kaymu, in duma magjaming-jaming kaymu, in aku bukun ha lawm tahara, bukun ha lawm suchi. Unu in sambag kaniya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam? سبحان الله، إن المسلم لا ينجس. In agi kaniya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, سبحان الله، إن المسلم لا ينجس, bunnal tuud in hambuuk Muslim bukun siya malummi', iban bukun siya najis. Nakawa' niyu. Biya' hadtu in bariman. Ha? Di' yadtu hikapagang saukat na kaw ha lawm junub. Ha, diyatungan kaw junub. In amu in hikapagang na kaymu, in amu in umaluk magmiting ha manga manusiya', ha manga bagay mu, di'. Di' yadtu hikapagang laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sabab in i'tikad sin Abu Hurairah, in pangannal niya, di' manjari saukat na ha lawm junub, in duma magmiting iban sin Rasulullah, in duma magmiting iban sin bagay mu. Di' hikapagang. Sumagawa', ini hikapagang sadja, bang kaw diyatungan junub, di' kaw manjari sadja sumambahayang. Ha? Di' kaw manjari sumambahayang sahingga kaw makapaygu'. Nakawa' niyu? Damikkiyan di' kaw manjari umulin sin Qur'an bang kaw ha lawm junub sahingga kaw makapaygu'. Damikkiyan di' kaw manjari sumud pa lawm sin masjid. Sumagawa' bang hat da pagmiting-miting iban sin Rasulullah, pagmiting-miting iban sin bagay mu, pagjaming-jaming iban sin manga kamusliman, makajari. Makajari yaun. Sabab in Muslim laung sin Rasulullah, إن المسلم لا ينجس. In Muslim, bukun siya malummi', bukun siya najis. Nakawa'? Bang kiyapahaman, insya Allah ta'ala magduruhun na kapahaman natu' dayn di ha pawaid. In hati sin pawaid, manga pangadjian makawa' mu hadis. Ha? Tumarrang dayn duun, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Fawaidul hadis. Ha, manga pangadjian makawa' mu hadis. In yari wala' niyu na nasulat. Insya Allah ta'ala dungugun niyu sadja supaya kapahaman marayaw. In panagnaan makawa' ta pangadjian hadis ini, جواز تحدث الإنسان عن نفسه بما يستحيا منه لمصلحة. Ini jari in manuysuy in hambuuk manusiya' patungud pa baran niya. Jimatu pa baran niya, ha, minsan pa yaun hikasipug. للمصلحة. In yaun hikahidjatul, hikarayaw, ha supaya niya kaingatan in unu, in hukuman. Ha. Ha supaya kaingatan niya in hukuman. Hati niya hikakarayaw yaun kaniya minsan pa yaun hikasipug. Hibayta' niya, sabab in yaun makawa' ini hikarihil kaniya maklumat atawa kan ha supaya kaingatan niya in hukuman. Sabab biya' na sin jimatu kan Abu Hurairah radiyallahu anhu, in panghati niya, minsan siya ha lawm junub, in panghati niya di' manjari, ha, duma maglingkud-lingkud, magmiting-miting iban sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yaun kiyaingatan niya na dayn duun in manjari hati, in amu in minsan pa kaw ha lawm junub, minsan pa kaw ha lawm ini jimatu kaymu in hadas akbar, manjari kaw duma maglingkud-lingkud, magmiting-miting iban sin kaluhalga' mu, iban sin kabagayan mu. Ha, manjari. Nakawa' niyu. Biya' hadtu, damikkiyan, biya' hadtu da isab in nagjatu kan Ali, biya' sin nakawa' natu' hadis nakauna. Amu in laung niya, كنت رجلا مذاء. In kiyaunan ku laung niya usug mataud in madhi magguwa'. Pag-ubus, in panghati sin Ali, ha, ha tiyap-tiyap siya ini gumuwa' in madhi dayn kaniya, unu in hinang niya, mamaygu', mamaygu' na sadja. Ha? Labi luwa' na magmahaggut in ikakangi' itu kay mamaygu'. Pasalan, in panghati niya, ha? In yaun, mawajib payguan biya' sin mani. Biya' hadtu in amu in panghati niya. Sambil amu in nangasubu siya pa Rasul, diyaak na in hambuuk usug, hipapaasubu in Rasul sallallahu alayhi wasallam bang unu in hukuman sin madhi, sambil baytaan siya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' da mawajib payguan, sumagawa' hugasan niya sadja, ampa siya mag-ayl. In manga yadtu parakala', biya' sa yadtu makaluman sa, yaun manjari mu hibayta', ha supaya kaingatan mu in hukuman. Ha, pasal bang siya wayruun nangasubu. In Ali radiyallahu anhu. Bang siya way nangasubu, mamaygu', mamaygu' na sadja siya, pangannal niya yadtu in hukuman, wajib payguan, na biya' hadtu da in jimatu kan Abu Hurairah, in panghati niya di' manjari duma maglingkud-lingkud bang in tau ha lawm junub. Di' manjari duma magmiting-miting, maglingkud-lingkud iban sin hambuuk Muslim. Biya' hadtu in panghati niya. Dayn ha yaun kaingatan niya in hati manjari in maglingkud-lingkud kaw misan pa in kiyaawnan mu, ha lawm junub in magmiting-miting kamu iban sin bagay mu. Sabab laung sin Rasul, إن المسلم لا ينجس, bunnal tuud in Muslim, bukun siya malummi', bukun siya najis. Nakawa' niyu. Hikaruwa, عناية النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه وتفقده لهم. Hikaruwa, makawa' mu ini upiksa'. Upiksa' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha manga kasahabatan niya, iban paglawag niya ha manga sahabat niya. Na, biya' hadtu in kaupiksa' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang di' niya nakakitaan ha mata niya in manga sahabat niya, maglawag siya magtuy. Ha? Biya' hadtu in kaupiksa' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. تعظيم الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم. تعظيم الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم. Damikkiyan panglaggu'i sin manga sahabat ha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Pagmartabbat nila ha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Pag-ihtiram nila, pag-addat nila. Mahukaw sila, malisu' sila, amu in duma magjaming-jaming iban sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang bukun sila ha lawm tahara, bang bukun sila ha lawm kasutsihan. Ha, ini yadtu alamat tanda' dayn ha manga panglaggu'i nila, panghurmati nila pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. قوله سبحان الله عند التعجب. Damikkiyan, subay kaw mamung, ha waktu kaw maajaib sin parakala' unu-unu na, Dayng ha yaun, dayng ha manga hipamung mu in umiyan kaw subhanallah. Bang awn parakala' kakitaan mu, maajaib kaw, in hipamung mu ini subhanallah. Ha, bukun amu in kaibanan hipamung nila, "Oh my God." Ha. Ha, bukun yadtu dayng ha manga pangaddatan sin Muslim. Subay ini pamung niya panghindu' katu' sin sara'. Subhanallah. Bang awn parakala' unu-unu nakita' mu makaajaib. Laung sin kabataan namanghaan kaw kaniya, in hipamung mu unu? Subhanallah. Amu yadtu in hipamung mu. Damikkiyan, أن الجنب لا ينجس بالجنابة لأن المؤمن طاهر. Ini damikkiyan, in bunnal tuud in amu in tau ha lawm junub, ha? Bukun siya malummi', bukun siya najis, bang hat da ini dimatung kaniya, jimatu kaniya in hadas al-akbar atawa kan junub, ha? Sabab mayta', in Muslim tahir. In kariya asal sin Muslim tahir, ha lanu' sin pangatayan niya iban sin akida. Bang hat da janaba jimatu kaniya, bukun yadtu malummi', bukun yadtu najis, sabab in Muslim tahir. In Muslim malanu'. Nakawa' niyu? Damikkiyan جواز مجالسة الجنب. Damikkiyan manjari kaw, manjari in amu in tau ha lawm junub, in duma magjaming-jaming pa pagkahi niya, duma magmiting-miting, duma magkahawa-kahawa bang manga biya' di katu', jari. Ha, jari yadtu sin sara'. In hikalas niya, ini جواز تأخير الاغتسال ما لم تحضر الصلاة. In ha manga makawa' mu pangadjian, ini jari in pag-late mu. In pag-late mu ha pagpaygu' dayng ha junub, atawa kan dayng ha hadas akbar, late-un mu na in pagpaygu' mu. ما لم تحضر الصلاة, bang sawpama di' pa dumatung in waktu sambahayang. Nakawa', manjari yaun, hi-late mu in pagpaygu' mu. Mabiluwa na bang mahagbut. Ha. Sapantun, jimatu kaymu in janaba, atawa kan in hadas akbar. Ha? Manjari kaw yaun, in di' kaw mamaygu' magtuy, sahingga ini di' dumatung in sambahayang. Sa' bang dimatung na in sambahayang, dayn ha yadtu subay na kaw mag-usus mamaygu'. Sabab mayta', sumambahayang kaw. Sabab di' kaw manjari sumambahayang bang kaw ha lawm junub, sahingga kaw makapaygu'. Hati niya manjari mu hi-late in pagpaygu' dayn ha junub, bang sawpama wala' pa dimatung in sambahayang. Nakawa' niyu, kiyapahaman? Alhamdulillah. Ha? In sumunu'. In sumunu' hadis hikaruwa, in yari namayta' katu' in Aisha radiyallahu anha, bang biya' diin in pagpaygu' hantang sin Nabi sallallahu alayhi wasallam dayn ha junub. Ha, subay ini ingatun sin kitaniyu. Bang biya' diin in hantang pagpaygu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam dayn ha unu? Dayn ha junub. Ha. Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Biyayta' katu' sin Aisha radiyallahu anha. Ha. An Aisha radiyallahu anha, in hadis ini kariwayat sin Aisha radiyallahu anha, qalat, in agi sin Aisha, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه. In agi sin Aisha radiyallahu anha, in Aisha dayn ha manga asawa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. In agi niya, in kiyaawnan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang mamaygu', bang siya mamaygu' dayn ha junub. Ha? Alaykum salam. Alaykum. Nalate sila. Oh, Ninas. Kaya ito, akuan, no? Idara? Oh, idara. In kiyaawnan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha? Bang siya mamaygu' dayn ha unu? Dayn ha junub, غسل يديه. hugasan niya muna in duwa lima niya. Sabab in duwa lima ta ini pagsasauk ta tubig. Ha? ثم توضأ وضوءه للصلاة. Pag-ubus niya hugasan in duwa lima niya, ha? Subay ini hatihun sin kitaniyu. Sa' mayta', awn time magjatu katu' in biya' ini parakala', amuin datungan kita junub. Ha, ingatun ta bang biya' diin hantang pagpaygu' dayn ha junub. Ha. Pag-ubus ampa siya, pag-ubus niya man hugasan in duwa lima niya, duwa pad lima niya, ampa siya mag-ayil. Mag-ayil biya' sin pag-ayil ha sambahayang amu in pagkabiyaksahan ta mag-ayil panghindu' katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu in mag-start dayn ha lima makatu, pag-ubus manggunggung ini pa simud iban pa ilung, pag-ubus pa bayhu', pa siku, pa buktun harap pa siku, tuu iban sin lawa, pag-ubus ampa sumapu pa bayhu', pag-ubus ampa sumapu pa ū, pag-ubus ampa hugasan in siki makatu, tuu iban sin lawa. Ampa siya mag-ayil biya' hadtu hantang, biya' sin pag-ayil bang kaw sumambahayang. Nakawa' niyu? ثم اغتسل, pag-ubus ampa siya mamaygu', ثم يخلل يديه شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء ثلاثا. Ha. Pag-ubus ampa siya mamaygu', pag-ubus, ha, ampa niya ini biyahanun in ū niya. Ha, busugan niya biya' yan. Pag-ubus amu in ini kuskusun niya ba in amu in buhuk niya. Ha supaya yadtu ini mabasa'. Ha. Kawa' niyu? Ha supaya mabasa' in amu in buhuk ta, siminup madtu pa pais ū ta. Ini kuskusun biya' yan. Ha. Sambil amu in pagtatab niya amu in siminup na madtu pa pais ū niya in amu in tubig. Ini nalangkum na katan, nabasa' in amu in ū niya sin tubig. Ampa niya, ha, أفاض عليه الماء ثلاث مرات. Ampa niya busugan in ū niya sin tubig makatu. Makatu niya busugan. Ha. ثم غسل سائر جسده. Pag-ubus ampa niya hugasan in katan anggawta' baran niya. Ha. Hugasan niya katan in anggawta' baran niya. Nakawa'? وكانت تقول: أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم، ha? وكانت تقول: أغتسل أنا. Awn sa ini rin di أغتسل. Ha? Awn di isugpat أغتسل. وكانت تقول, in kiyaawnan sin Aisha radiyallahu anha, namung siya, أنا أغتسل ورسول صلى الله عليه وسلم من إناء واحد نغترف منه جميعا. In Aisha radiyallahu anha, in kiyaawnan niya namung, in kiyaawnan ku laung niya, iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, magpamaygu' kami hambuuk luluunan. Hambuuk luluunan. Hati niya bang manga biya' katu' dayn di baldi, mamaygu' sila, magsauk sila biya' didtu karuwa. Ha, saukun nila sin lima nila biya'. Nakawa' niyu? Nakawa' niyu bang biya' diin in hantang, in summarize niya. Summarize unta bang biya' diin. Ha supaya tumampal. Bang jimatu kaymu in pag-iyanun junub, di' maana ha lawm junub kaw, atawa kan ha lawm hadas, al-hadas al-akbar, kaingatan natu' bang unu in junub, iban sin hadas akbar, ini, bang sawpama yadtu jimatu kaymu, ha? Pag-ubus in yadtu mawajib kaw mamaygu'. Nakawa', mawajib mu siya payguan. Muna in hinangun mu, panagnaan hinangun mu. Magniyat kaw. Magniyat kaw. In niyat di ha lawm pangatayan. Bukun na di' na manjari labtikun. Sa' bang mu yadtu liyabtik, bukun niyat. Di' kaw. Ha? Bang mu liyabtik, bukun niyat. In pagtawag unu? Kabtangan. Sa' in niyat, in tampat niya yari ha lawm pangatayan, tuput Allah Subhanahu wa Ta'ala in makaingat iban sin ikaw. Hangkan yadtu di' na siya manjari maghajat kabtangun pa, sumagawa' ha lawm pangatayan in niyat. Unu in niyat mu? Bang kaw mamaygu' junub. In niyat mu mag-angkat kaw sin hadas akbar. Atawa kan magniyat kaw in mamaygu' kaw unu. Mamaygu' kaw junub. Nakawa', in panagnaan hinangun. Hikaruwa, magbismillah kaw. Nakawa'. Hikatu, mag-ayl kaw. Pag-ubus magbismillah, mag-ayl kaw, biya' sin pag-ayl, amu in pagkabiyaksahan sin kita, amu in ayl ha sambahayang, amu in panghindu' katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Pag-ubus ampa niya hugasan, ha? Ampa niya hugasan in awrat niya. Nakawa'? Pag-ubus, ampa siya tumagna', ini busugan niya in baran niya. Mag-start dayn ha manga sunnat, mag-start busugan mu in baran mu dampil pa tuu. Ha, pa tuu, pag-ubus pa lawa. Sabab mayta' dayn ha manga yadtu sunnat, ini sabab in Nabi sallallahu alayhi wasallam, يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. Sabab in kiyaawnan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, kasusuban niya mag-start siya bang siya maghinang, unu-unu na hinang, ha? Dayn naman ha pagsulug niya tsinelas, mag-start siya tuu. Dayn naman ha pagsudlay sin buhuk niya, mag-start siya tuu. Iban pagtahara, pagtsutsi niya, mag-start siya tuu. Katan kaparadjaan niya, in kasusuban niya paghinangun mag-start siya dayn ha tuu, except bang pa CR. Di' mu manjari tuu in paunahun mu. Ha? Subay lawa. Bang gumuwa' subay tuu. Puas dayn didtu in kasusuban sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, mag-start siya hinang dayn ha tuu. Hati niya sunnat. In dayn ha tuu kaw mag-start. Pag-ubus yadtu, ampa mu busugan in, unu? In baran dampil pa lawa. Pag-ubus yadtu, ampa na kaw mamaygu' katan. Bang awn dapat, ini, umusal kaw amu in, biya' na sin manga pag-usalun natu', sabun, shampoo, iban unu-unu na amu in usalun pa laha baran, ha supaya yadtu amu in ablag, ha supaya amu in matimud, in amu in pagpaygu'. Nakawa' bang biya' diin hantang pagpaygu'? Ha, amu yadtu in summarize sin amu in pagpaygu' dayn ha janaba. Nakawa' niyu? Insya Allah ta'ala, tumarrang di katu' ha faida. Fawaidul hadis, hati niya manga pangadjian makawa' mu ha hadis. Di' na mag-ink. Ha? Fawaidul hadis, awn duun nas kun. Awn maingin ba? Panagnaan مشروعية الغسل من الجنابة على هذه الكيفية اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم. Hati niya masru', in masru' ini sunnat. Sunnat in pagpaygu' dayn ha janaba biya' sin hantang amu in nasabbut ha hadis ini. Ha, biya' sin hantang pagpaygu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam dayn ha junub, dayn ha janaba, atawa kan dayn ha hadas, al-hadas al-akbar. اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم, pangagad, pangupi pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang biya' diin in hantang kayfiya pagpaygu' niya bang dayn ha janaba, dayn ha junub. Nakawa' niyu biya' sin nasabbut natu' kaina? Ha? Biya' yadtu in hantang pagpaygu', bang sawpama hambuuk dayn kātu'niyu jumatu in al-hadas al-akbar, atawa kan jumatu kaniya in junub, biya' yadtu in hantang pagpaygu', ini amu in piyanghindu' kātu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hikaruwa, أن الحدث الأكبر, ha, أشد من حدث أصغر. Nakawa' niyu. Iban bunnal tuud in hadas al-akbar. Ha. Biya' sin nasabbut natu' kaina. Nakalandu' dayn sin hadas al-asgar. In hadas al-akbar biya' sin magjatu ini bang sawpama in hambuuk tau nanagainup, pagbati' niya, hati niya nanagainup siya ha lawm katugan niya, pagdatu', pagbati' niya jimatu kaniya in hadas akbar, ha lawm junub siya. Ha. In yaun unu? Asad dayn ha hadas asgar, sabab mayta', in yaun mawajib siya payguan. Di' kaw manjari sumambahayang, bang jimatu kaymu in hadas al-akbar atawa kan junub. Di' kaw manjari sumambahayang sahingga kaw makapaygu'. Sabab in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. In agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' laung niya taymaun sin Allahu Ta'ala in sambahayang sin hambuuk dayn kaniyu apabila siya jimatu kaniya in hadas. Ha, nabahagi' magduwa. Awn pagtawagun al-hadas al-asgar, awn pagtawagun al-hadas al-akbar. Unu in hadas al-asgar? Amuna in ihi'. Bunnal, ihi'. Ha, mumtaz. Biya' sin makautut kaw, biya' sin makaintaw kaw. In yaun nabatal in wudu' mu. So, jimatu kaymu in hadas al-asgar, hadas sibi'-sibi'. Unu in hinangun mu? Mamaygu' pa kaw? Di' na kaw mamaygu'. Sabab bukun wajib. In hinangun mu, mag-ayil sadja kaw. Pag-ubus mu mag-ayil, bang dimatung in waktu sambahayang, sambahayang kaw. In pag-iyanun isab, al-hadas al-akbar, amun yaun in di' makawa' mu wuduan. Amun yaun in mawajib mu payguan, mamaygu' kaw muna. Ha, magniyat kaw biya' sin bayta' natu' kaina hantang pagpaygu'. Ha? Mamaygu' kaw muna. Pag-ubus, ampa kaw mag-ayil. Pag-ubus bang dimatung in sambahayang, ini, sumambahayang kaw. Nakawa' niyu? Hikatu, جواز اغتسال الرجل وزوجته من إناء واحد جميعا. Damikkiyan ini jari da isab in mamaygu' in duwa magtiyaun ha hambuuk luluunan. Kawa' niyu? So, pamaun hambuuk luluunan biya' yan. Didtu sila magsawk, mamaygu' in duwa magtiyaun. In yaun jari. Ha? Kabila wa' na bang kulang in tubig, subay kita maindi. Pagpaygu'. Hati niya yaun, jari in duwa magtiyaun mamaygu' hambuuk luluunan. Ha, duun sila magsawk, ini pamaygu' nila. جواز اغتراف الجنب من إناء الماء الذي يغتسل منه. Damikkiyan jari da isab ha tau. Ha tau taga junub, in sumawk siya dayng ha tubig, dayng ha luluunan, amu in luluunan niya tubig, ini mamaygu' siya. Hangkan na yadtu muna hugasan niya in lima niya, pag-ubus, sabab mayta' ipagsawk niya sin tubig. Nakawa' niyu? Damikkiyan in hikalas, حسن خلق النبي صلى الله عليه وسلم ومعاشرته لأهله. Damikkiyan ini dayaw, dayaw kapangaddatan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ini iban amu in pagsawmbibi niya ha anak asawa niya. Ha. Pagmuamala niya, pagsawmbibi niya, pagdā niya ha anak asawa niya. Sambil bukun hat pa ahli niya, pa pamilya niya, sambil pa manga ini sahabat, pa sahabat niya iban sin ha dugaing, in Nabi sallallahu alayhi wasallam nagdara sin pangaddatan marayaw, pagsawmbibi, pagsum sadja ha manga sahabat niya, biya' hādtu in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na bang kaw imupi pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, kitaun mu in pangaddatan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, wayruun makaliyu sin pangaddatan niya. Sabab mismu Allah subhanahu wa ta'ala in nagbayta', Ha, Tuhan Rabbul Alamin in nagbayta', ha tungud pangaddatan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, إنك لعلى خلق عظيم. Ha, ikaw na yan in nagdara sarayaw-rayaw pangaddatan. Ha. Damikkiyan, ha sabab sin dayaw pangaddatan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, mataud simud pa agama Islam. Ha, nagdara sin pangaddatan marayaw. Ha, Nabi sallallahu alayhi wasallam, in pangaddatan niya amuna in Qur'an. Hangkan na bang kitaniyu ini mabaya' dumayaw in pangaddatan, ha, hinangun natu' patta' pangadjian in pangaddatan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Magbalik kita madtu. Supaya kita ini mabiya' dumayaw in pangaddatan ta, luwa labi na in amu in ini duwa magtiyaun, subay amu in marayaw, in amu in usug marayaw in pagdā niya ha ahli niya, pamilya niya. Ha. Subay siya makahati. Kita' amu in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bang manga biya' katu', sweet siya. Sweet siya ha anak asawa niya. Magmuamala, magdā. Ha. Hangkan in Nabi sallallahu alayhi wasallam magwasiyat siya, استوصوا بالنساء. Ini pagwasiyat tuud kamu ha kababaihan. Ha. Hati niya, parayawa niyu in pagdā niyu ha anak asawa niyu. Bukun amu in di' makatiyu'-tiyu' in asawa ini magtuy ini bagahun. Ha, magtuy laung ta pamumuun, bukun biya' tuud in usug. Subay siya ini sweet, bang manga katu'. Ha pagdā niya ha asawa niya. Nakawa' niyu? Ini tubtuban natu' dayn didtu, mura-murahan ini nakaka' kitaniyu pangadjian, minsan da kuman di' mapatut. Ini damikkiyan bang man ini papagbarakatun katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pagpangadji' natu' ha dum ini. Iban bang man ini mahinang tiranan, ay kati'but natu' mag-amal ibadat, damikkiyan bang man ini mahinang tiranan, hikaampun katu' natu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in mahuli niya, ini mamaid aku ha. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.